Il a enterré son secret au cœur de la forêt. Mais la forêt ne garde jamais rien caché. Le village gisait sous une poussière assommante, comme une langue aride tassée entre deux lèvres de collines. Les puits chantaient vides, les jarres pleuraient au soleil, et les champs avaient la couleur d'un souvenir. On comptait les jours par l'épaisseur de la craquelure sur la terre. Dans cette misère, la rumeur était devenue une prière. Quelqu'un, ou quelque chose, viendrait réclamer le prix de la pluie. Au bord du hameau vivaient deux sœurs. Sika, la cadette, marchait comme on tient une chandelle allumée dans une pièce sombre. Précaution et lumière. Ses mains étaient creusées du travail. Son regard était fait pour voir au-delà des mots. Elle filait la vie en mains nues et parlait peu. Mais quand elle souriait, on croyait à la bonté faite geste. Sora, l'aînée, portait la vanité comme un manteau neuf. Ses robes se froissaient de désir. Ses yeux mesuraient tout en promesse de pouvoir. La jalousie avait poli ses gestes jusqu'à devenir arme. Walami, le fiancé paysan de Sika, avait gardé sa sagesse dans des gestes simples, réparer un toit, tendre une main. Il aimait Sika sans ornement, comme on aime une maison qui vous rend abri. Le village comptait sur lui pour garder la sérénité d'un cœur qui s'est renoncé à l'excès. La créature apparut à la lisière du marché, mime sombre entre les mottes de terre. On l'appelait Kimbe dans les langues anciennes, colosse aux anneaux de serpent, au souffle qui sentait le bois mort et la pluie promise. Il posa son regard sur la foule et fit une seule proposition, lente comme une pluie d'hiver, un don pour la pluie, une vie en offrande. Le prix, une épouse pure, sans tache de mensonge ni de vol, apportée par le village. On imagine la peur, on devine la faim dans les voix. Un tel choix creuse la communauté. On imagine aussi la discussion, les regards qui cherchent un coupable ou un sauveur. Sika fut choisie, non par chance, mais par la logique aiguë de ceux qui confondent culpabilité et faiblesse. Elle était douce, elle était pauvre, elle était celle qui donnerait volontiers sa part pour les autres. Sora, elle, applaudit, persuadée qu'elle avait offert la meilleure roue pour tourner la fortune vers elle. Avant le départ, une vérité feutrée se tendit comme un fil. Il existait un secret enfoui. Un secret que l'on disait capable de changer la couronne des hommes. L'usurpateur, frère du prince déchu, avait un trésor de mensonges. Certains murmurèrent qu'il avait pris une fiole d'un ver vivant, la substance de l'ancienne terre, et qu'il avait enterré ce talisman au cœur de la forêt pour que personne ne retrouve la piste de son crime. Il avait cru qu'enterrer la preuve le rendait invisible. Il se trompait. Sika partit dans le cortège que le village tenait comme une condamnation aux étoiles. Walami prit son bras. Sora observa la scène en médaille de pierre. La jalousie la chauffait de l'intérieur, la rendant franche dans ses accusations. On l'entendit chuchoter, menacer la vérité, jeter tant de regards que chacun finit par croire à la nécessité de la décision. La créature prit Sika sans brutalité grotesque, comme un instant qui se referme et qu'on ne discute plus. La pluie vint. D'abord une promesse, puis une douzaine de mains qui se tendent, puis le sol qui boit, enfin un murmure d'allègement. Mais dans l'ombre verte de la lisière, la forêt n'était pas lisse. Elle respirait. Les arbres avaient une mémoire d'écorce et de racines. Là où l'homme croyait enterrer l'oubli, la forêt avait posé son écoute. Et vous, auriez-vous parlé pour celle qu'on sacrifiait? Dites-le en commentaire, avant de continuer. La forêt reçut Sika comme on recueille une lettre importante. Les branches ne claquaient pas, elles expliquaient. Au cœur du bois, Sika trouva le Kimbe assis contre une souche, plus grand que les légendes, et pourtant triste d'une tristesse humaine. Il n'était pas l'abomination que la foule saluait. Il était une blessure transformée, une royauté déformée par un vol. Le Kimbe murmura. Autrefois, il fut prince. On disait son nom comme on prononce une promesse brisée. Isa. Sa jeunesse avait été volée. Quelqu'un avait dérobé à la terre une essence qui liait le trône à la terre. Sans ce fluide, les saisons s'étaient effilochées. Sans ce lien, le prince perdit visage et nom. L'usurpateur, son frère, avait pris la fiole, l'avait bu, avait repris le palais et enterré la preuve. Croyant la cacher, il avait seulement changé de masque. Sika, qui n'avait connu que la vérité du labeur et la loyauté,
n'avait pas d'armes mais 2 qualités redoutables, la patience et la bonté. Elle soigna Isa, lui apporta des racines, lui parla des saisons mortes du village et de la peur qui le rongeait. Il répondit par des bribes d'âme, des rêves de chants, des souvenirs d'odeurs, la mémoire d'un banquet où l'on avait partagé le pain sous la lune. La solution semblait simple et impossible. Récupérer la fiole. La cité royale était une cicatrice de pierre sur la colline. Ses murs se tapissaient de mensonges. Il fallait y entrer comme entre 2 battements de cœur. Sika fut l'ordre de la simplicité dans la complexité. Walami et elle ourdirent un plan. Comment prendre à un voleur l'objet qu'il croyait enterré ailleurs s'il avait laissé des gardes, des portes et des serments? Mais la vérité a des routes secrètes, un chariot de grains, un déguisement de servante, les ombres comme complices. La nuit de l'infiltration, le ciel était une épingle de verre froid. Sika glissa entre les gardes comme une pensée voleuse. Les remparts avaient des oreilles, mais pas de regard capable d'arracher la douceur d'un visage qui n'exige rien. Elle parvint jusqu'à la salle haute, là où le coffre reposait sur un piédestal comme un cœur encerclé. La fiole était là, petite et verte comme l'espoir d'un printemps secret. Sika tendit la main, laissa son doigt frôler le verre. À cet instant, la ville sembla retenir son souffle. « Vous pensez connaître la fin ? Attendez la forêt. » Une main, pourtant, servie par un désir ancien, tomba sur l'épaule de Sika. Un garde. La fuite s'ouvrit en panique de chevaux et de lames. Dans la mêlée, la fiole glissa, heurta le bord du coffre, se brisa. Le liquide vert but à l'air, tomba en perles sur le sol. On crut la mission perdue. On hurla au vol. La course effrénée rapporta la honte. Sika rentra la fiole brisée comme on rentre un enfant blessé. La défaite eut la forme d'un silence. La forêt, elle, ne connut pas la défaite. Elle savait recevoir. Le fluide vert que l'on appelait essence n'appartint plus au verre fracassé. Il trouva la terre. Là où il tomba, la poussière but et se mit à frémir. Les racines répondirent. Une main, autrefois massif serpentin du Kimbe, se posa sur la terre. Puis, une silhouette se dressa, vulnérable et royale. Isa revint. Il marcha hors du bois, avec la lumière d'un homme retrouvé, les yeux plus clairs que la rumeur des rois, les épaules délestées du fardeau du mensonge. Le retour d'Isa ne fut pas simple théâtre. La vérité détacha les façades comme on ôte un tissu moisi. On regarda autour, et chaque tête du village sentit la brûlure de sa complicité. Ceux qui avaient applaudi la facilité de la punition virent leurs gestes transformés en accusation. L'usurpateur fut reconnu par le parfum d'un geste ancien, un bijou creux, une cicatrice derrière l'oreille, un homme qui avait caché ses empreintes dans la terre. Sora, qui avait poussé la foule, sentit la lourde présence de sa propre trahison se pencher sur elle. Elle sut, dans un instant bref, que la jalousie avait enfin un prix. Isa parla devant la porte du palais, et sa voix fut comme une eau claire. Il nomma le vol, il décrivit la fiole, il montra comment l'homme avait enterré son secret au cœur de la forêt, croyant qu'enfouir le mensonge le rendrait immortel. Mais la forêt avait retenu. Les racines avaient noté la signature du crime, les oiseaux en avaient fait cœur. L'usurpateur fut démasqué non seulement par des preuves, mais par la mémoire même du monde vivant. La cour ne put plus mentir. La foule fut devant sa propre image. Ce n'était pas une vengeance simple. Ceux qui avaient poussé le sacrifice se trouvèrent face à leur peur, et faire face fut déjà un châtiment. L'usurpateur fut conduit hors du palais, mais il ne fut pas livré à la brutalité. Son trône fut simplement retiré, et il dut écouter le procès de sa conscience. Les gardes qui avaient obéi aux ordres sans question se trouvèrent à expliquer, eux aussi, pourquoi ils avaient suivi. Quant à Sora, la jalousie avait semé en elle une faim que rien ne pouvait apaiser. Dans sa solitude, une autre voix se présenta. Yegaru, une forme faite d'ombres et de promesses, qui surgit pour ceux qui confondent désir et droit. Il ne prit pas la vie par la force sanglante. Il prit la route qui mène au vide. Il offrit à Sora ce qu'elle cherchait, détour après détour, jusqu'à ce qu'elle perde le chemin et le sens. Elle s'éloigna, attirée par son propre appétit, et la forêt la laissa partir. Les arbres n'applaudissaient pas, ils gardèrent la trace.
Sora disparut, non sous une mort violente, mais sous l'érosion lente de la cupidité, hantée par sa propre voix qui, à la fin, lui rendit tout ce qu'elle avait volé, et rien de plus. Il y eut un couronnement qui n'était pas fête tapageuse, mais réparation profonde. Sika fut placée aux côtés d'Isa, parce que la véritable royauté n'est pas le poids de l'or, mais la constance d'un cœur qui tient la main de son peuple. Elle monta sur le seuil, avec la dignité de celle qui savait soigner une blessure. Walami resta à ses côtés, non pour la laisser s'appuyer, mais pour rappeler que l'amour humble n'est jamais secondaire dans la gouvernance du monde. La pluie, désormais vraie, redessina les sillons du village. Les puits chantèrent. Les enfants revinrent jouer comme si le hasard leur rendait un terrain. Mais la plus grande pluie fut celle de la conscience. Chacun avait bu le goût amer de sa responsabilité. La forêt, quant à elle, continua son travail silencieux. Elle n'avait pas jugé. Elle avait simplement gardé la mémoire. Elle rendit visible ce que l'homme croyait enfoui. La morale n'a pas le visage d'un sermon. Elle prit les allures d'une vérité simple. On peut enterrer un secret, on peut couvrir une faute, mais la terre garde ses comptes. Quand la chose qu'on cache a touché la vie d'une autre âme, la forêt, miroir patient des gestes humains, finit par en témoigner. L'amertume de la jalousie, la lourdeur des mensonges, la légèreté des gestes courageux. Tout revient, transformé, à la lumière. On raconta encore longtemps comment un homme avait cru pouvoir enterrer son secret et comment la forêt avait, patience après patience, rendu la vérité présente. On raconta surtout Sika, devenue reine non pour sa couronne, mais pour sa fidélité à ce qui est juste. On raconta aussi ceux qui avaient succombé à la facilité et la manière discrète dont la nature leur demanda des comptes. Si vous avez choisi la compassion en lisant cette histoire, souvenez-vous, le courage ne crie pas, il pose une main. Si vous avez pensé, un instant, que Sora méritait plus de pitié, souvenez-vous que la pitié n'annule pas la responsabilité. Et si vous vous demandez encore si la forêt garde vraiment tout, sachez que parfois les bois parlent quand les hommes se taisent. Si cette histoire vous a touché, abonnez-vous pour ne pas manquer la prochaine fable. Il y en a d'autres qui attendent, aux frontières du vrai et du conte. Et rappelez-vous, on peut enterrer bien des choses, mais la terre n'oublie jamais.